Laila, bakta ka na diri sa Barangay Kausayan. Wow! Hala! La! Laila! Hold up kay Laila! Wow! Sophia kadua! Wow! Nabilin si Kwan! Nara si Laila Goro, Sophia ikadua, ikatulo si Sarah Paco Sabog. Wala si Laila, naguna si Laila Goro no. Wala kay kadua Sophia, humahabol pa rin si Sarah Paco. Wow! Muti ka na! Kapit na! Lubag! Hala! Grabe kami mo! Wow! Tuwa na! Humahabol! Lala! Lara! Woo! Katulo pa rin si Sarah Paco no, kaduho si Kwan Laila Goro naguna, ikaduha si Sophia Naparan, ikatulo si Sarah Paco. Hala na Sarah Paco, hapit na hala ka, grabe. Wala! Hapit na! Wala! Wow! Wala! Hapit na! Tagak ng dua! Natagak ang Blackman! Dira! Nakuha na si Sarah Paco, si Sophia Naparan. Naguna na si kadua na si Sarah Paco, katulo na Sophia. Woo! Grabe. Layo na ni Laila Goro no. Nakasunod pa rin si Sarah Paco, katulo na si Sophia Naparan. Humahabol pa rin si Sarah Paco. Laila Goro. Woo! Nara si Laila Goro. Woo! Kuwara, grabe maningit mga tao. Kuwara! Pagkuha ba ka niya? Lubag! Wow! Woo! Grabe. Ilan na kalaps? Allah! Grabe si Laila Goro. Wet lag na isat no, Laila Goro. Nakasunod pa rin si Sarah Paco. Grabe ban Sarah Paco ba eh. Ano? White flag na white flag. Woo! Grabe, pagkikit mo tao. Dahil sa Kausayan. Woo! Ayun na po si Laila Goro.
Kay Vlog, first gear no. Kuha na ikaduha si Kwan. Ikaduha si Saira Paco. Woo! Ay pitsa kanina no. Agoy. Nagpurot. Atay na. Purot. Third si Sophia na para.